Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor di hunto cu nos, nos amigo di Ibiza, nos amigo Will Erasmus, cu kende nos a bay conversa riba e diferente actividadnan cu Ibiza tabata tin durante e siman di vakantie akinan. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta conversando cu señor Will Erasmus. Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Will Erasmus di Ibiza cu kende nos ta bay conversa riba actividadnan cu tabatin. Will, con bay cu Ibiza Youth Camp, Youth, Youth Adventure Camp, con bay con ele? Con bay, con bay Claret, bon tardi, bon tardi. Si, e Adventure Camp bai hopi bon. Nos Adventure Camp a bai hopi bon. Casi sold out. Nos a tin lugar pa 30 mucha. Ke men e actividadnan ta ta tremendo. E muchanan a gusta hopi. E ta un actividad cu nos start aña pasa cune. E ta ta hopi gusta, anto e aña aki nos a sigui cune. Kico boso bin cune? Wel, e kota na juni, juli nos tin actividad pa un camp pa muchanan di edad un tiki mas yong. Anto esaki ta pa muchanan di diestres aña bai te cu diesshete aña. Anto e ora nos ta haci hopi cos mas adventurous cu muchanan, hike cu nan, siña nan diferente cos, bai cu nan marinierskazerna, ke men un tiki un hiking of un camp un tiki mas activo. Ah, great, great. Importante pa e muchanan, bo sa esei. Tende, kon bai ku e organisashon di Hoben Aktivo i Hoben Felis? Esei ta kanando un biaha mas. Mara boso tur sa den vakansi esei a para un rato dor ku ta vakansi. Muchanan tambe ta e vakansi. I awor aki den oktober nos ta start bek ku Hoben Aktivo, Hoben Felis. Nos ta na diferente kaminda awor aki na nort, kuminsando na nort ku beach tennis i tambe ku volleyball. Ke men tur hende por prepará nan mes den e barionan di Nort Santa Cruz ku Savaneta. Lan ban pone asina, e beach tennis ta kuminsá òktober nuebe, diesun, diesseis i diesocho. Ke men esei ta e aktividat ku nos tin awor aki den planning. Ke men tur esunnan ku ta interesá den esaki por tuma kontakto ku nos koordinador di Nort na seis nuebe nuebe, binti nuebe, trinta i ocho i asina nan por haya mas informashon pa join e aktividatnan aki di Hoben Aktivo, Hoben Felis. Bo sta kontentu ku e opkomst? Sí, den diferente bario e muchanan ta yegando. Ya, awor aki nos ta bai start e bek, ke men nos ta bezig ku e promotion i wak kon e akohida ta bai un bia mas e aña aki. Tin temporada ke ta ménos ku otro, pero einan nos ta bezig ta figure out kon nos por hasi esei, si ta parti di promotion nos mester hasi mas, òf e ta deportenan nos mester kambia. I ora nos ta bezig ku survey ku muchanan pa wak kon nos por hasi pa mehorá e aktividatnan aki tambe i nos haya mas akohida. Mane, kada kada aktividat ku boso ta organisando, boso ta boso ta registrando na un kaminda? Sigur ku si. Pa tur aktividat nos tin un registratie, nos ta wak presis kuantu mucha bin na kada aktividat i asina nos ta wak e kresementu di aktividat i e deporte tambe. Ke mehor nos tin diferente rele, nos por ta relatá diferente aktividat i e kantidat di muchanan ku ta bin i asina nos por sigui. Esei ta nos forsa tambe pa sigui ku e evento, no? Ku nos mester mustra kuantu mucha nos ta bezig ta atrayendo pa nos aktividatnan. I bo sa ku hopi importante kuantu kon e muchanan ta akseptando e proyektonan aki. Korekto, sigur ku si. Esei mes e proyektonan aki ta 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 wòrdu hopi bon bishitá. Tin hopi mucha ku ta yega ku no a yegi di partisipá den aktividatnan aki, nunka nan a yegi tèst di deporte. E ora esaki ta un bon kaminda pa nan bin tèst di deporte, ta kompletamente grátis. Nan por hasié pa algun siman largu i asina nan por kis tambe si esei ta e deporte ku nan ku sigui. Ku nan kier sigui i nos ta guia nan pa nan sigui drenta den e clubnan den e barionan anto. Bosonan ta escoge deportenan ku ta wordo presenta? Sigur ku si, keme nos ta escoge esakinan di mes conhuntamente ku nos coordinadornan i e clubnan den e barionan, keme semper nos ta purba di kis un deporte ku ta mas serka of un club ku ta mas serka di unda nos ta bai dunele, asina dunando e club of e mucha mas chens pa por drenta e club y participa na e actividad y na e deporte cu nan kier i nan gusta. Boso a tene cuenta e muchanan cu a bini boso campnan, cuanto por ciento ta bay na e federacionnan, cuanto si of cuanto no? Es, ya, esey ta un cifra cu nos no tin, nos no ta, nos no ta bezig ta follow up na cuanto e muchanan, cua di nan ta bay na e clubnan, pero esey lo ta algo interesante si pa follow up y despues si wak con esaki ta bay. Pasobra e ora di dado momento bo bo por tin un bista tambe ken den ki direccion bo ta hibando tal dado deporte. Foral cu bosonan cu ta hopi importante den e e pida kinan. Televidente, laga nos bai pa un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas cu Will Erasmus di Ibiza. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Will Erasmus di Ibiza. Will, um, kon kon bai kesun di eh, wega riba wiel? El a bai? Well, wega riba wiel el a start siman pasá. Tabata e promé inicio di actividad aki of di e proyecto aki. El a cuminsa na Village, ta e promé dia. El a bai hopi bon. Nos ta haña un acogida hopi grandi. Ya danki atrobe na e e e medewerkernan di FCCA, ku polis di bario, ku e voluntarionan den e bario ku a koperá pa trese muchanan. Nos tabatin kasi sinkuenta mucha presentenan ku nos durante e aktividat. E mel a bai hopi nice. Kuantu ramo di deporte boso bin kuné? Eigenlijk e no ta bai pa ramo di deporte, pero e ta bai pa aktividat físiko i rekreashon. Ke men nos ta eigenlijk un tiki di basket e bia aki, nos a pone basket pa e muchanan. I pa diferente nivel di mucha tambe, muchanan un tiki mas chikitu, mucha un tiki mas grandi. I nos tabatin tambe un boxing, nos tabatin boxing na banda tambe ke muchanan ku ta un tiki mas grandi por haya boxing tambe einanan. Ke men nos ta purba di variele, intenshon ta pa nos di wak kiko eigenlijk ta interes di e bario i kiko ta unda nan kier bai, anto einan nos ta adapta nos aktividatnan i nos ta purba di hasi esei den e barionan aki. Kon e reakshonnan tabata di muchanan? Hopi bon. E muchanan ta hopi contento. Tur mucha ta smile so durante actividad. Y esey ta daba un great feeling ke men e ta un bon comienzo. Bon asi nos por keda mantene asina y duna e mihor servicio cu ta posibel. Ke men e idea ta pa nos ta bes ta wak e prome dos lunanan aki con e proyecto ta bay. Despues nos ta evalua y wak con nos ta sigui bay cu e proyecto. Si nos ta uitbreiden uit bay den otro barionan, si nos ta busca mas instruktornan di deporte pa yuda nos ku e proyekto. Ke men e ta hopi importante pa wak e dos lunanan aki ta bai, pa asina nos wak direkshon di e proyekto. I esun di Village, komo kuantu kuantu ramo deportivo a bai a bai esun di Village? Esei ta de promé, esei ta ta oktober tres, einan nos ta tin boxing ku basket, esei ta e promé dia. I ya, nos ta na Bushiri tambe dia kuater i na Curacabai dia sinku. Wow! Ke men esei ta e barionan ku nos tabata e siman ka pasa. El a bai bon, e bon concuri? Sí, el a bai hopi bon. Bon, bon bishita door e muchanan. Nan a gusta e actividad. Ke men mi ta kere cu mas consistente nos ta bayendo tur siman, poco poco nos ta bai haya mas mucha ta bin participa den actividad. Sigur, sigur. Y tambe, y dado momento, purba di structura tambe boso relacion cu tur e federacionnan cu eigenlijk mester bin wak e te momento di scout. Corectamente. Y esey ta sucediendo? Well, poco poco e ultimo e ultimo añanan cu nos deporte escolar, schoolsport, nos ta haya mas cooperacion di federacionnan. Nan ta yuda nos cu e parti organisatorio di cierto actividadnan cu nos ta haci, esey ta hopi great. Ke mi ta kere si nos keda den e e direccion ey cu nos haya mas apoyo di federacion, na final di dia e actividad asina nan ta haya tambe mas promocion pa nan deporte y nan ta haya mas atleta, ke men esey ta un win-win eigenlijk situation pa nos tur, no pa nos cu ta organisa y prepara y pa nan tambe cu por haya atleta. Pa Aruba tambe. Si mi compara 2023 cu 2022, ta tin un adelanto? Sigur cu si, sigur cu si. Ya 2022 bo ta wak despues di e covid poco a poco tur mester a bin bek, cuminsa lanta bek. Ke mene aña aki nos ta wak un adelanto atrobe den nos actividadnan, e participacion tambe den nos actividadnan, den e careranan cu ta cuminsa picking up bek atrobe, e cantidad di participantenan ke men si ta tin un adelanto den e participacion un biaha mas. Kico nos tin di spera di for di Ibisa Jehovah pa fin di aña? Wel, nos ta sigui traha riba e proyectonan cu nos tin, manera bo a menciona, Wega Riba Wiel ta algo nobo, e ta hopi interesante pa wak unda pa bay cune. Y nos actividadnan den nos grandinan ta going on, hoben activo, hoben feliz tambe ta un tremendo proyecto. Y pa fin di aña eigenlijk nos tin nos aquathlon escolar cu ta tuma lugar den december, ke men keda pendiente riba esey. Y a tur nos otro proyectonan di schoolsport ta andando, nos ta druk eigenlijk cu tur e tur cos. Y preparando pa e actividadnan grandi finalisando aña escolar otro aña cual ta e wega escolar, e wi y e interinsular cu tambe ta na caminda otro aña. Tremendo. Tende, bo sta hayando feedback di e scolnan cu nan tin nan ta cu ta mandando nan muchanan pa bosonan? Sigur cu si. Aña pasa mes despues di e aña escolar nos a sinta, nos a tuma, nos a haci un un evaluacion cu tur e scolnan, nos a invita nan pa bin evalua awa cu e deportenan a bay etcetera etcetera y e aña aki atrobe nos a manda puntra feedback, nos ta purba di sinta mas hopi cu ta posibel cu nan pa wak con e nos por mehora e relacion di trabou pa asina nos por beneficia e muchanan, nos beneficia e muchanan cu ta haci deporte, actividad fisico e ta e parti mas importante di esaki. Wow, wow, wow. Televidente, den un rato ora ki nan mira cuanto actividad Ibis ta bezig cu nan y tur Trahando, mayoria ta riba hubentud si, den e caso cu nan tin cu hende grandi tambe, nan tin un cantidad di programa cu nan ta bezig ta ta dunando na e comunidad Arubano den e momentonan aki. Awe den Time Out nos amigo Will Erasmus a repasa halag di programanan cu nan ta bezig cune y tur ta mustra di ta exitoso. Will, masha masha danki, sigui cu e tremendo trabou cu bo ta haciendo hermano. Aruba mester dje. Thank you.